Ok, k'oˆ htaˇ meh htaꞈ k'oˆ htaˇ. Haˆ k'oˆ ce haw chiˇ a k'o, hpaˆ k'oˆ yoˬ, mvuhˇ hko a k'oˆ yoˬ, haw chiˇ heˆ mvuhˇ hko te caˇ. Awˬ hawˬ ha teˇ hpaˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ leh yaˇ ce. Bon shiˍ hteˇ ca ha te leh awˬ hawˬ ha leh laˇ maˇ gaˇ lawˬ. G'aˇ teˇ kaꞈ nyi nyi kaꞈ. 10 dawˇ liˇ lawˬ ceˇ hk'e te lawˬ viˉ laˬ 10 dawˇ. Teˇ hpiˇ teˇ dawˇ, teˇ hpiˇ teˇ dawˇ. Aˉ hpeꞈ laˬ. A lo a ceh ceh laˇ ve, a ceh ceh viˉ lu laˇ ve maˬ htaˇ mvuhˇ miˬ laˇ ve. Caˇ ngawˬ peuˬ laˬ, hpeh caˇ law laˬ, hpa caˇ law laˬ. Caˇ ngawˬ caˇ meh. อันนี้นี่พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ a viˉ paˍ lo.